Manja Eko Ingti number 2, Sonasing Ingti Kathar arong dongput atovar pen Singhason ahavar Borjan alangsun along Tourism Department pen humri dam pen mesen picnic spot kaselam piji aphan rong arat atum pen Karbi Anglong Autonomous Council EM Ritesh Enghi aphan kachiningri. Borjan alangsun lake Manja Eko Ingti number 2 Sonasing Ingti Kathar arong kacheleng atovar kilometer 7 ansi dolo. Alangsun langmesen seta non amat kapangthai nangji dolang. Rat atum pen kapangthir asai dengbomlo. Lasi prapjin pen kethe keding atum humri damsi rat aphan kejui kelang adim mate picnic spot selam asonte mesenji pusi hadak arat atum pen pachini. Karbi Anglong along langsun angbong pen Borjan alangsun ta isilo. Lasi kelangdamji atum ninghang pulote Manja Eko Ingti number 2 Sonasing Ingti Kathar arong arat aphan arju pen langdam me. Methang adim along mesen alangsun do pu matha pen kapachingthurji aphan Singhason Constituency MAC mate Karbi Anglong Autonomous Council EM Amarsing Tisso lapen Tourism Department arpu kelang EM Ritesh Enghi aphan rat atum pen kachiningri pado. Labangso alangsun along, tang alang isi lang lo. Isi kang Eko Ingti nong 2 pen. Isi labangso alangsun alang isi lang lo. Alangsun alang. Tapi, kini lo. Karbi Anglong Team India atum lapen parta labangso alangsun aphan itum asar lo, itum ini khonda kini lo, kadokave labangso alangsun aphan nangrap ra, tovar kadokave mesen pen labangso alangsun along. Alo se anong patithan kangji mate labangso adim kuka kadokave kejui kelang atum an kame kon, mesen pen itum aphan labangso alangsun aphan mesen kuka ko, pa nelang kuka ko. Sigi, sigi ya pinta, ini sigi, sigi, sigi matha. Apa sih yang itu? Apa yang itu? Anu kamla, bilang ini. Lagi ini, apa atovar aphan ta, nang itum itum aphan ta, nang itum aphan. Tapi alangsun sitame mesen, lapen pining arongpik, anti kadokave rat atum aphan sitame, lapuson athak, nelitum ason athak, aning arong pen nangkelang kangtung, mate nangkelangji, laso nangkepalang thekji aphan sitame chiningrilo. Pen aparta, nelitum labangso alangsun aphan, nelitum non chinghon alangli Ritesh Enghi sir aphansi nelitum chiningrilo, labangso alangsun along pen nangpadevelop ji lapen aparta nelitum rat atum aphan sitame labangso arong mate labangso a-area along pen nangpadevelop ji, nangpadevelop ji aphan alangliphan chiningri paslo. Pen aparta kethe keding atum aphan asehai alangli BJP along dobom lapen Singhason area a constituency along EM lo non dobom alangli Amarsing Tisso aphan sitame alangphan chiningrilo. Itum aphan labangso alangsun mate ansose Karbi Anglong mate thang thang aphan alangliphan sitame chiningri paslo.